Jangan sampai kita hidup di dunia ini lebih memilih mengutamakan, lebih mengutamakan hidup ini masalah keduniaan ketimbang akhirat. Kita biasanya ketuju maukur kehidupan lawan dunia. Harusnya maukur kehidupan ini dengan akhirat. Ya kah? Kalau maukur kehidupan kita ini lawan dunia, maka kadada habis-habisnya. Kita sebuah beisi kendaraan, orang ada dua buah. Kita beisi kendaraan dua buah, orang ada tiga. Kita beisi rumah lantai dua, orang lantai tiga. Itu kadada habis-habisnya. Dan kita memang ketuju banar maukur kehidupan kita lawan dunia aja. Memang saat ini kita keluar rumah, masuk ke dalam rumah, yang dilihat adalah dunia. Kada kawa dipungkiri paninian nih. Mun kaya pian tuh lah melihat lading, handak menyembelih ayam. Kenapa garang ladingnya ada pang? Apabila melihat duit, talihat baju hanyar. Kenapa garang? Karena apabila ada duit, handak nukar baju hanyar tarus. Maulah kada handak lawan dunia mun kita hidup di dunia sini. Bujur kah? Kayapa kita handak kada lawan dunia mun kita hidup di dunia sini? Nah, cuman harusnya kita melihat dunia ini, dunia inilah sebagai jembatan kita, sebagai kendaraan kita untuk menuju hadratnya Allah. Lading tu nah sagan apa garang? Sagan satu jalan kita memakan ayam goreng. Itu aja tuh. Ada satu jalan untuk maulah kita sagan handak makan ayam, bukan mah kita handak mamati ayam, kada. Jadiakanlah nih nah saat ini kita hidup di dunia. Jadiakan dunia ini sebagai fasilitas, sebagai penunjang untuk kita beisi martabat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun kita kada handak martabat, kada. Kita kada handak martabat di sisi manusia, tapi kita handak martabat di sisi Allah taala. Kadada artinya paninian ai, kadada artinya mahaji ai, mulia di mata manusia tapi dihina di mata Allah taala. Kadada artinya, sangat kada berarti. Handaklah memastiakan pian hidup kita ni kada berarti. Di mata manusia hidup kita ni kada berarti, tapi kita handak di mata Allah taala kita ini berarti. Sebagai apa? Abdun dalilun. Kita sebagai hamba yang lemah. Kita di mata Allah sebagai hamba, bukan kita handak manduakan Tuhan. Kita ni hidup di dunia model kaya handak maatur-atur jua. Kenapa garang? Kaya model ada beisi kelakuan, kaya model itu ada beisi kekuasaan. Pada suatu hari mahaji, ada seorang ulama, ada seorang aulia Allah taala, sewaktu itu inya pengajian. Pengajian, imbah sidin pengajian itu, sidin pengajian itu, sidin merasa sedikit gundah gulana sidin. Kenapa? Karena ujar sidin orang menuntut, ya kah? Kusampaiakan Sabtu tadi sudah. Jadi ujar sidin, sidin ini sedikit ada begeretek di dalam hati. Ujar sidin, orang yang jauh-jauh datang menuntut ilmu ka wadah aku, tapi kenapa anakku saurang kada hakun duduk di majelis aku? Ulun lawan ading-ading, ikam sekolah keluar aja. Jangan sekolah di pondok pesantren seorang. Kenapa? Apabila sekolah di pondok pesantren seorang, tu pondok tu ampun inya. Peraturan terserah inya. Apabila sekolah ke wadah lain, itu melajari ke wadah diri kita, kainilah hidup di pesantren. Jakanya ulun nih mahaji sekolah di sini wara aja nah, kada tahu kayapa ngaran batatapas seorang, kada tahu yang ngarannya kayapa kakanakan pesantren terpisah lawan kuitan, kayapa hati inya waktunya belajar yang ngalih-ngalih, tahu kita. Mun kita kada tahu, ulun sekolah di sini ya, sekolah di sini ulun di pesantren Abah tuh. Ngaran pun bukan ulun yang takutan ke wadah guru, gurunya takutan ke wadah ulun. Anak pimpinan yo. Maka mun pimpinan baucap ampih maajar, ampih maajar nih. Terjadi ke wadah ulun waktu zaman almarhum Abah itu, apabila 40 hari kada sekolah, kada naik. Itu sudah apabila 40 hari kada sekolah, perai nih, kada naik. Nah, terjadi ulun mengalami itu. Kenapa? Ulun berangkat haji, lawas sudah waktu sekolah di sini. Orang haji bahari 40 hari. 40 hari, masih kelas 1 sanawiyah ulun. Masih kelas 1 sanawiyah. Habis itu datang naik haji. Sampai ujian, umpat ai ujian jua, pas handak benaikan, ujar gurunya, masih hidup guru ulun lagi. Jar gurunya, ikam ni handak naik kah, kada kah? Coba pian pikirakan, ikam ni handak naik kah, kada kah? Kena ai dulu manjadi abah dulu, naik kah kada kah? Ulun handak ai naik. Cuman kayapa bah dulu, ulun ni naik kah kada kah, jar guru. Itu guru Syabi tah. Tahu banar sidin, waktu kelas 1 sanawiyah, wali kelasnya sidin. Jadi jar ulun, kayapa bah ulun naik kah kada kah? Umpat peraturan orang jigin, jar sidin. Artinya kada naik berarti. Nasib, nasib bujur. Nah, jadi sejarah ulun ini kada pintar, ya kada naik sekolah setahun. Jadi esoknya datang pulang lawan Guru Syafi'i pas waktu belajaran, apa jar Abah? Julun jar Abah umpat peraturan aja. Berarti kada naik lah ikam. Kada apa-apa, kada naik julun. Nasib julun nih. Dasar kada naik tahun tu ulun. Kada apa-apa ai, ulun kenapa disupani jua? Dasar kada pintar jua orangnya. Ya ulun ni lah jadi pimpinan pesantren. Banyak yang kada percaya. Ulun ni kelakuan kada baik, pintar kada. Cuman kenapa jadi pimpinan pondok, sabuting wara aja masalahnya, nasib. Itu aja nasib. Itu aja yang maulah ulun jadi pimpinan pondok nih. Habis itu kada naik lah ikam, gih kada apa-apa, ulun kada naik ulun. Jadi tahun berikutnya tetap di kelas itu pulang ulun. Hanyar guru tu menulis soal, ulun tuntung sudah. Kenapa? Tahun semalam kayak ini jua julun nih. Guru tu hanyar menulis sang, ya apa, anu, kalimat, alamat. Itu hanyar kayak itu lah, anu, les, hanyar kayak itu, hanyar Zaidun, oh, Zaidun rafa mubtada, rafa dhammah dhahir. Itu hanyar menulis ini tuntung dulu. Manjulung ka muka, uma jar Guru Syafi'i, jakanya kawa sih kaina-kaina gin ikam manjulung dulu lah jar. Dia masih hidup lagi. Ulun hanyar menulis faraid itu nah, dari ibnun, abun, ummun, ukhtun tu hanyar menulis ulun malihat sidin berapa maandak anu harta warisannya, seret, langsung bagi. Hanyar duduk guru, duduk. Ka muka ulun. Jadi kawan yang higa nih, masya Allah pintar banar jar buhan nih. Padahal setahun sudah tagana di situ ulun. Iya jar Guru Syafi'i, jakanya kawa jangan kayak itu gin ikam, santai-santai aja kasihan kawan. Ulun tu handak menghapusakan jua kada naik, kenapa julun kan ulun? Nasib. Ih, Allah, Allahu Akbar. Urang bahari mahaji anaknya handak pesantren, abahnya handak pesantren, duitnya kada tapi ada. Wahini duitnya sing banyakan, habis itu pulang piannya handak maalimakan, anaknya kada mau. Pian jakanya handak melihat masalah-masalah kakanakan ini wahini lucu-lucu mahaji. Ada yang diatar oleh kainya, ada yang diatar oleh pamannya, ada yang diatar oleh kuitannya, handak pesantren, inya kada handak. 2 hari menangis aja. Tuh begini menangis, wah, menangis, handak bulik, handak gelisah. Kenapa jar kami? Ulun handak SMP guru ai jar. Kada handak sekolah di sini ulun. Ada yang saikung tukang pendidikan, apa gerang? Ikam apa gerang main game yang paling ketuju, apa gerang? Mobile Legend kah? Nggih, Mobile Legend. Wah, sini kita bakawanan dulu. Mobile Legend tuh kayak dikawaninya, dirasukinya. Alhamdulillah, wahini ampih sudah. Anu damai sudah hati. Ada jua lagi mulai masuk, mulai pagi sampai istirahat di kantor tuh bagana, dipandiri bagiannya, konseling bagiannya gini, gini, kenapa gerang kayak ini, gini. Imbah dipandiri mau masuk ke lokal inya. Bah, ngalih banar mahaji handak maalimakan kakanak wahini. Kenapa? Kakanakan wahini tadahulu diraminya. Lihati ja anak pian SD madrasah tuh baisi handphone barataan. 6 tahun handphone di tangan, maka wahini ya Allah, game-game ini pian kada tahu-tahu, Mobile Legend. Napa lagi yang bakalahi itu, napa-napa? Pel, yang pertualangan tuh napa ngarannya? Hah? Kada tahu jua ya? Sakit jua barangnya. PUBG itu apa ngarannya? Oh, PUBG. Tahu jua bini, binian. Siapa menyambat? Mau tahu, binian maka tahu PUBG. PUBG itu yang mahaji yang penam itu kakanakan, kakanakan saat ini dua aja yang viral banar. PUBG lawan Mobile Legend. Pian nyambat kada bisa. Lihati aja anak pian saat ini, ya Allah, ulun melihat anak kawan ulun tuh mahaji, imbah bulik sekolah maambil handphone kuitan tuh di pesantren tuh. Tuh abahnya jadi guru pesantren tuh. Jadi abahnya tuh kan jadi guru. Jadi imbah datangnya dari sekolah tuh naik ke kantor tuh maambil handphone abahnya. Nah, asik. Eh, jual julun. Ada anak main apa? Tahu jua guru. Ikam harus tahu anak main apa julun. Berdiri ai ulun. Mobile Legend kah julun? Nggih guru ai jar. Ini siapa guru ini? Siapa nih? Aku tahu am jua ngarannya aku ini. Kan mahaji. Patuh handphone, patuh TV. Ini kuitan jua pang mulai wahini sudah. Dasar kuitannya pang. Dijulungi, dijulungi, dijulungi. Ibarat kata mahaji orang ini batukan dijulungi es ya babangat tak. Silakan, silakan aja, cuman diberi aturan aja, diberi aturan artinya apabila ini di sini kena, apabila ikam basumbayang bajamaah, ayu ja kujulungi kena, silakan. Pian yang maulah peraturan itu. Allah, kakanakan wahini. Kan jadi orang handak sekolah agama tuh ngalih bahari, ngalih banar. Ya, setengah bulan yang telah lewat, kalau kada khilaf ya lebih lah 3 mingguan kalau. Ada yang men-DM lawan ulun. DM tuh tahu jaka pian men-DM di Instagram ulun. Tahu tuha-tuha nih. Ada yang men-DM di Instagram ulun. Ulun mahaji kadang-kadang apabila men-DM Instagram ulun tuh ulun patuh kada, siapa bakeluarga kada, apa ulun balasi. Kadang-kadang maulah pertanyaan tuh macam-macam. Ada jua yang follback guru, jar follback tuh artinya ikuti balik. Ba apa begitu ikam aku jua bakeluarga kada lawan ikam. Ikam yang perlu aku. Habis itu follback guru, mudahan pian baberkat. Jar julun apa baberkat, napa baberkat. Habis itu men-DM lawan ulun, "Pak Ustadz, boleh minta nomor WA ulun?" Ulun dari siapa? Saya dari majalah Cahaya Nabawi. Cahaya Nabawi itu di Pasuruan aja. Ulun bahari apabila setiap minggu, setiap bulan berlangganan dengan majalah itu, dan majalah itu boleh masuk ke pondok. Kenapa? Itu isi-isinya para wali dan pengalaman-pengalaman hidup di pesantren macam-macam, itu ada bagus. Ada gambar-gambar wali macam-macam. Nah, dari majalah itu yang men-DM lawan ulun. Jadi akhirnya boleh minta nomor WA-nya, boleh, terus silakan WA lawan ulun. Pak Ustadz jar, apa julun, apa kabar, baik. Boleh saya nanya nggak? Boleh julun. Pak Ustadz ada hubungan apa sama Guru Bakri jar. Jadi ulun, maaf sebelumnya saya anak beliau. Oh maaf, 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 saya minta maaf. Kada apa-apa jua, kada apa-apa. Lalu inya minta, saya minta profil almarhum Guru Bakri, seperti apa perjuangan-perjuangan beliau. Saya minta ada beberapa pertanyaan, kurang lebih 12 pertanyaan saya kirim. Tolong Ustaz jawabin nanti ke saya, saya kirim balik ke saya. Oke siap, saya masukin di majalah Cahaya Nabawi. Oh iya jua. Kan? Sejarah hidup tuh ada. Mahaji, kada semudah Al-Fatihah kayak ini pang, Mahaji. Jadi memang dari sananya seperti itu sudah. Kaya pian nah lah, kita ni nah Mahaji lah, tantangan kita seberataan, ulun lawan pian seberataan. Mendidik anak handak berilmu agama, semakin ke depan semakin ngalih, Mahaji. Semakin ke depan semakin ngalih tantangan kita hidup ini. Kenapa? Karena gangguan-gangguan dunia, gangguan-gangguan di luar ilmu agama, ini banyak yang membuat virus ke dalam diri keluarga kita. Tuh nah jar guru si anu tuh maajar di pesantren kada nyaman kalau hidup. Kendaraan aja bamobil kada, tuh nah jakanya ikam jadi pegawai, jaka ikam bedagang ngintu, kena kawa ikam sugih, kawa nukar kendaraan. Berarti sidin menilai hidup nyaman di dunia lawan duit. Kada. Guru pesantren itu bersepeda aja nah. Guru pesantren itu berkendaraan aja, gaji seadanya aja, tapi inya bahagia. Di mana bahagia? Ilmu tuh pang dah kesugihan inya. Ilmu tuh pang kesugihan inya. Kaya pian-pian ni mulia, Mahaji. Coba pian bujur, pian kada usah jadi urang alim haja, mancari ilmu aja mulia. Kada usah jadi urang alim. Artinya kadang-kadang sewaktu kita melihat orang tuh berceramah, siapakah guru siapa, guru siapakah, adalah hayalan, mudah-mudahan anakku seperti itu jua. Itu harus ada. Kenapa pian handak mengarahkan anak pian terjerumus ke dalam ke negeri dunia? Sesugih-sugih anak pian, panini memberi pian macam-macam baju, mun pian kada kawa makai, baapa hasilnya? Tapi mun anak pian, sesusah-susah anak pian, mun inya bailmu agama, inya doa mendoakan lawan pian, itulah kebahagiaan pian. Ngalih wahini, Mahaji, mendidik anak beilmu agama. Ngalih banar. Tantangan-tantangan semakin hari semakin ngalih. Kenapa garang? Ada yang beranggapan apabila kada bepangkat, kena kada nyaman hidup nih. Apabila kada betitel, kada nyaman hidup nih. Kasihan aja pang. Kafa bil mauti wa'idhan ya Umar. Cukup kematian itu adalah nasihat bagi kita. Cukup, Mahaji. Apalagi kawan banyak yang meninggal dunia, anaknya seperti apa? Ya kejadiannya kawan. Kuitan anak-anak nah. Uma yang anak di higa talinga kuitan, masya Allah pang. Dikira buhannya mendikirakan. Jaka la ilaha illallah, bagus jua. Surat tanah mana? Surat tanah mana? Surat tanah mana? Hei, bujur, Mahaji, kejadian, Mahaji. Urangnya bakisah lawan ulun. Surat tanah mana? Surat tanah mana? Jakanya bebinian tuh amas mana? Amas mana? Amas mana? Ini yang kehendak kita kada baik menyesal wahini napa ninian ketimbang menyesal handak mati kena. Bujuran tuh paninian ai. Bujuran tuh. Mun sudah anak kada kawa, cucu barang sekolahkan agama. Kaya apa lagi handak? Urang bahari kada beduit ya tetap sekolahkan anak ke ilmu agama. Wah ini duitnya betuyuk ya kada handak, kenapa garang? Dunia ni pang dah memadahi kita. Almarhum Abah telah mulai dari ibtidaiyah sampai ke sanawiyah di Salatiyah juara satu tarus. Juara satu tarus. Sampai ke aliyah, satu dua aliyah, juara satu tarus. Nah, naik ke kelas 3, kenapa sidin kada jadi juara? Kenapa jadi kada juara? Karena almarhum Kai meninggal di Hulu Sungai sana. Lalu kada kawa fokus lagi. Lalu kada kawa fokus lagi belajar, kenapa abah meninggal? Ongkos ini kada kawa banyak mengirimi. Siapa yang bausaha banar tuh almarhum abahnya Guru Fahmi tuh? Siapa? Haji Tarsi. Ngintu yang tulak ke Hapau mencariakan nah, memotong kayu, dikirimakan duitnya ke Darussalam kena. Sampai akhirnya tuh tulak ke Hadil Amuntai bapak maambil upah mangatam, maambil upah batanam. Karena abah itu bahari sakamar lawan abahnya Guru Ridhoni, yaitu Haji Hamdani, ipar abah saat ini, dangsanak mama. Sakamar bahari itu. Dan bahari ujar almarhum abah, Haji Hamdani yaitu ipar, yaitu kai nih, Kai Haji Husin Hasbullah nih, urang nyaman. Urang nyaman tuh ya urang baada lah paling kada, apabila ke asrama ke Darussalam membawa nasi sup, makanan sakamaran. Apabila membawa wadai, makanan sakamaran. Urang baada napa ada. Nah, apabila musim khatam ambil upah mengatam ke sana, lalu dikawinakan lawan mama. Imbah dikawinakan lawan mama, lahirlah ulun saat ini. Nah, itu pang sejarahnya tah. Kan, ayo aja tidur. Nasib. Jadi paling kada banar, paling kada banar tuh urang handak sekolah agama tuh kada semudah yang kita bayangkan. Banyak Mahaji tantangan-tantangan itu. Tapi yakin, harus yakin, apabila maungkusi anak sekolah ilmu agama, rajaki nyaman tarus. Tuh ya, yakin aja pian Mahaji, jangan takutan. Jangan takutan, mamun silah aja anakku bedua di pesantren, kena kaya apa bayarnya? Jangan takutan. Lahir pulang saikung, ada tiga am pesantren kena nih jar. Aduh, jar maka pesantren larang, wah ini pesantrennya kada salah. Siapa yang salah? Pian ulah tarus manganak itu aja yang salah tuh. Ulun tuh guru aja kada basingaja aja pang maulah. Daripada badaramian pas jadi sakalinya. Nah itu aja. Asa kada pernah pang kada basilah maulah tuh. Asa dibunguli banar. Anu kecolongan, kecolongan di mana? Kecolongan maco salawar tuh. Ya ada kalau ada yang 10 tahun haja, batianan pulang anak. Kenapa gina lawasnya jangka waktunya deh? Anu kecolongannya. Kecolongan di mana kecolongan? Mun pacu kamacu salawar tuh kada kecolongan ngarannya. Tuh baistilah. Allahu Akbar. Mudahan kita bisi anak soleh solehah barataan. Jangan hanya ngaran tuh soleh, kelakuannya soleh jua. Nah, jadi cukup mah aja. Kita kawa ke pengajian, ya kah? Kita kawa beamaliahan, alham. Nah, kira jam 10.30, jam 11, jam 10 bulikan. Sampai ke rumah makanan. Imbah makanan laki pina kijip-kijip mata, surang kijip-kijip mata. Imbah handak johor mandi wajib. Lu napa ngalihnya? Anak di rumah kadada lagi, cucu kadada lagi, cuma duaan ha lawan kai di rumah. Nah, kada ulun pian kenapa tatawa kaitu nah. Ulun menyambat kada, cuma memadahkan imbah makanan bakikidipan mata mandi wajib, napa gerang maksudnya tuh nah. Kaya kai ini buhannya aja. Sidin kai bakisah. Mati sumat nah. Yang penting hidup nih kawa, apa pengajian itu aja. Ini kaya pian yang di sekitar Gambut nih lah, Liang Anggang, di sekitar Ulin ini macam-macam ada pengajian sore Selasa di wadah guru tuh, untung babanaran. Bujuran tuh mah aja. Kadang-kadang pian yang kada kawa tulak ke Banjar kalau pina waktu kadada itu nah, parak bahasa Banjarnya kada bamodal bataksi, bamodal bakendaraan aja lawan kai berdua. Baragapan lawan kai nah, aja bakendaraan ya Allah. Ngaran kai ini kan bakendaraan kibik kibik nah, aja bakendaraan. Ngaran kai ini kan handak menyubarang manguliling tuh nah, begini sidin dulu. Jadi jar nini, wanilah pian kai, ja kai demi pian wani ja ulun. Oh mani nih, kada kaya kada batalinga lagi sih mendengar tuh langsung. Anu, saparapat jam handak menyubarang kada wani. Masih. Jar nini supaya kita baakuran badudua, sudah gin ulun turun dari kendaraan, pian turun jua. Kita bairit aja nah, kita bairit, menyubarang tuh bairit aja. Napa saparapat jam sawat ampihan bapangajian urang. Tulak imbah asar pulang. Ada ai, ya bagimit nah. Jadi nini nih bakal anu bagandeng lawan kai, kenapa gerang? Apabila kita kai diranjah urang mati berdua kita aja. Sakalinya pas diranjah urang. Nasib kai, kai kada mati. Bini nih mati. 3 hari imbah nini mati kawin pulang sidin. Nini dikubur melihat kai kawin, datangi sidin ke muka rumah. Datangi sidin ke muka rumah, katuk sidin lawang nah. Hantu gentayangan sidin sakalinya. Napa lagi Mah Haji? Tampulu ada, bujuran tuh tampulu ada. Tampulu ada. Ulun melihat senang pang urang Gambut nih, banyak yang tulakan, banyak yang tulak. Ulun maanu stiker mobil di muka nih. Ulun kawa hari ini masangan, kada kawa guru ajar. Ulun imbah asar ke pengajian di wadah guru. Oh, silakan ulun aja, silakan, silakan, silakan gitu. Alhamdulillah. Tampulu ada Mah Haji, tampulu ada. Mun diampihi sidin tulak ke Banjar pulang apa habar kisah kita? Itu aja tuh. Menyesal pulang kena. Yang jauh sudah kada kawa, yang parak-parak barang. Mun sudah parak kada kawa, jauh kawa, itulah taufik hidayah pulang. Tinggal waktu kita aja, tinggal waktu kita. Cukup Mah Haji. Ini nah, badadangar ilmu ampih handak lawan kesenangan dunia. Baapa jua? Kaya pian nih yang tuha-tuha nih sepatu yang pina balarang-larang. Kada kawa sepatu 3 juta harganya. Itu masih murah Mah Haji, ada yang 5 juta sepatu. Ba-high heel, nah, batinggi nah. Ulun kada kawa bayangkan, mun omboy ba-high heel tuh nah. Omboy nah bajalan mulai parkiran nah, jar parkiran rumah nini, nini sadang sudah. Nah, baapa kaya bagantian-pian ini cukup aja seadanya dah. Napa dipikirakan bahimat-himat lagi? Yang dipikirakan mati baiman kah kada kah? Mun mati apa yang kubawa? Surga kah kada kah? Ini yang dipikirakan. Aja bakalah aja di surga aja handak banyaman-nyaman kena. Dunia ini balum nyaman lagi. Napa kisahnya di akhirat banyaman-nyaman. Nah, tuha-tuha nih makan kambing kada kawa lagi, makan nang pina garih batanak kada kawa lagi, makan durian kada kawa lagi. Napa? Itulah kehinaan dunia. Cukup sudah kita. Baik memikirakan apa yang kita bawa menuju kematian kita. Kaya begini kada belanggar umur lawas lagi kayaknya. Kenapa lihat muha-muha nih ya Allah. Malakal maut kulilik, kuliliknya sudah. Insya Allah. Nah, jadi ulun bukan apa-apa pang, kita dudukan ini nah mudahan sadaran. Itu aja sadar, jangan pina maigau-igau tuh nah. Ai maigau pang bahasa Banjarnya, talalu bahimat. Kaya urang maigau tuh pang. Kada sadar dirinya. Kada sadar diri, urang maigau tuh kan kada sadar. Di mana menyadarakan? Ya menuntut ilmu agama. Urang maigau tuh masih kada diapa-apainya. Kuitan gin tampilingnya. Urang maigau tangah malam jam 3 maigau muruk baju seragam. Maambil tas, ke mana aja kawan? Eh kejadian tuh keluarga ulun, keluarga bini tuh tangah malam jam 3 muruk baju seragam, maambil tas, ke mana aja buhannya? Sekolah aja. Jam 3 subuh. Kenapa inya maigau kada sadar? Nah kita hidup di dunia ini mun mulai hidup sampai ka mati maigau tarus saja, rugi hidup. Sadarakan aja sudah cukup. Pada suatu hari ini ambil kesempatan kaini kaini nah kawa ya kah yang ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam, ya qawiyyu ya matin ikfi syarra zalimin. Di rumah sudah kada tabaca. Bujur kah kada kah? Maaf, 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 sudah kada bisa baca, duduk barang mendangarakan. Sabuting dengan hati dan niat mudah-mudahan dapat barakat, mudah-mudahan dapat barakat dan sir daripada Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad. Ibu Jubai tahu, di belakang makam Imam Haddad itu ada tanah bakaruk sedikit. Di bawah makam tuh, kenapa? Ujar buhannya apabila bajajak di situ, insya Allah babulik pulang ke situ kena aja. Ulun jajak banar semalam. Eh, kada urusannya jajak dulu, cara begini ikamnya, aku ini buta di sini. Jadi ikam ke sini, ke sini aku, ke sini jua aku. Itu aja tuh. Hidup ni mah aja maambil barakat aja. Hidup kita kada babarakat. Laisal ilma bi katsratih, walakinnal ilma bi barakatih. Ilmu tuh bukan dilihat dari banyaknya, tapi dilihat dari segi berkatnya. Di mana bacari berkat? Ya, berkhadamnya kita. Ini nih, saat ini kita di mana berkhadam? Lawan Rasulullah berkhadam kita, lawan Allah kita berkhadam. Ibu khadam tuh budak kalau bahasanya, pembantu, kalau pembantu ya pembantu Rasulullah. Jar Nabi, ayo kita ke pengajian, tulakan ke pengajian. Jar Nabi sembayangan, sembayangan kita, kaya itu aja. Hah? Yang kada bisa ranai duduk, jangan manguya urang. Urang rami membaca ya, Pak, ya, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi. Jangan manguya urang. Urang rami bersalawat lawan Rasulullah. Jangan dirubah-rubah hati urang sagan cinta lawan Rasulullah. Jangan tarubah-rubah niat. Ya, jun hari Sabtu yang akan datang di rumah, sungsung yang di rumah di pondok, sungsungi sama sekali. Ulun kada ke pengajian di Banjar jua lagi, sungsungi jam 8.30 kita mulai Yasin. Kenapa? Aja 9.30 mulai, tahancur-hancur niat. Singgah ke pasar lah dulu. Hancur niat. Sungsungi dulu jam 8.30 kita mulai Yasin, Waqiah, Tabarak, habis itu Adil Awam, tahlil, habis itu paling 9.30 ampihan, hanyar ke pasaran lagi situ. Sungsungi, ulun biar badua, ulun bacakan Yasin. Urang datangan, urang bulikan sudah dulu, apa jua ngalih. Jangan tarubah-rubah niat. Hidup cukup aja, cukup, cukup. Jangan takutan, wali itu ada lalakian, ada babinian. Di surga lalakian ada, babinian ada pulang. Di neraka pang banyak babinian daripada lalakian pulang. Ayo, ada yang mengatakan kenapa banyak babinian di neraka ketimbang lalakian? Karena populasi manusia di akhir-akhir zaman banyak babinian ketimbang lalakian. Ada yang mengatakan kenapa di hari kiamat di neraka itu banyak babinian? Karena syariat-syariat agama Islam ini banyak terbebani dengan babinian. Lalakian kada pernah haid, binian haid. Lakian kada pernah nifas, babinian nifas. Di situ yang banyak kadang-kadang kejadian gara-gara inya kada tuntas haidnya atau tuntas haidnya inya kada sembahyang, ini melalaikan sembahyang. Di situ banyak orang yang masuk ke dalam neraka. Tapi banyak jua babinian tuh, Haji. Jangan takutan, banyak jua babinian jadi wali. Jangan takutan. Di Hadramaut itu ada ngarannya Syaikhah Sultanah. Syaikhah Sultanah. Mudahan kawa tulak ke Tarim berataan pian lah. Amin tarus. Kaya pin dibawai nyaman tuh, amin tarus. Ada ya julun lawan Ustadz Samir, lawan Ustadz Ilham Humaidi. Coba pang kita atur tahun kena tulakan. Aku tulak pulang dulu dan ulun bawa mama tahun kena. Kenapa mailangi ading di sana jelas dulu. Coba kita atur tulak itu sebelum mulai pengajian. Semalam besasahan ulun dengan pengajian. Kita tulakan sebelum mulai pengajian. Apabila Guru Rasid, ya, ulun kita tulakan misalnya imbah haul dari Pelampaian. Pelampaian kan 6 Syawal. Nah, 8 tulakan kita. Cuman tulakan kita itu julun cari jangan yang lapah, membawa yang tuha kaya mama atau siapa yang kotor, jangan lapah-lapah. Mun bamobil 13 jam ini batis mah aja. Bangkak batis mah aja. Yang dilihat gunung, ya gunung mobil tuh. Julun cariakan jalan yang supaya singkat-singkat aja. Ada dua, baik itu dari Jeddah, dari Jakarta Jeddah, Jeddah Siwun, atau dari Jakarta Kuala Lumpur transit, habis itu langsung ke Mesir, Mesir 3 hari, dulu kita ke Mesir sudah, ke Mesir 3 hari keliling ziarah Imam Syafi'i, habis pulang keliling dari ke mana, ke Waqi, habis keliling lawan Imam Al Husain macam-macam, 3 hari di Mesir berangkat kita. Karena di Mesir itu banyak para-para aulia Allah seperti pengarang kitab Hikam Ibnu Athaillah Al Iskandari. Nah, 3 hari di Mesir, habis itu pulang, bulik kita ke Siwun, naik pesawat aja langsung. Sampai Siwun 40 menit sampai ke Hadramaut Tarim tuh aja. Kada 13 jam di mobil. Larang pang guru aja dulu, urang sugih kada mikirakan duitnya. Ada mun niat baik, nah mun niat baik insya Allah dimudahkan Tuhan dulu. Cariakan jalan dulu, jangan tapi lapah. Uyuh kena aja, padahal buang tuha-tuha. Sian. Tah jalan jakanya kaya kita Pulau Pinang, nyaman singgahan makanan. Jun Samir, aku berniat tahun kena tulak pulang. Yang nyata sebelum mulai pengajian supaya jangan terganggu lagi pengajian-pengajian ini. Kasihan pian, bujur ya pian kada bungas-bungas. Bujur. Cuman model jar orang tuh mangangeni ka jurang tuh. Nasib kada bungas. Eh, bungas ja pang pian bahari. Kada bungas lagi. Nah, jadi paling kada banar julun di Hadramaut itu mah ada ngarannya Syaikhah Sultanah. Syaikhah Sultanah ini sampai bergelar dengan Rabi'atul Adawiyahnya di Hadramaut sana. Rabi'atul Adawiyahnya bergelar Syaikhah Sultanah adalah Rabi'atul Adawiyahnya Tarim sana. Orangnya bukan syarifah, tapi masyayikh aja, orang biasa aja. Tapi dapat martabat luar biasa. Kan jadi kita-kita seberataan kada usah berkecil hati. Mahaji, ujar almarhum abah, mun kita mulai anum baamal ibadat tuha kita bakaramat. Mun kita mulai tuha hanyar baamal ibadat kena dalam kubur hanyar bakaramat. Kita kada handak mencari karamat, cuman Allah memberi martabat di sisinya. Itu aja. Nah, Syaikhah Sultanah ini beisi martabat apa? Sidin dapat kekhususan, yaitu makam mukalamah lawan Rasulullah. Kawa bapapanderan lawan Rasulullah. Kawa. Jadi orang kampung di situ apabila handak ada masalah atau handak bakawinan kah atau handak kaya apa kah acara apa kah, batakun lawan syaikhah-syaikhah, takuniakan pang lawan Rasulullah, baguslah kaini kaini kaini. Sidin mamandiri Nabi. Jadi Nabi kita sampaiakan lawan si A, sampaiakan ini jawaban sidin kaini kaini. Nah, nyaman. Itu di sana makamnya. Di sana. Ini bakunci pulang makamnya lah. Sampai bakunci makamnya. Cuman Guru Ilham ini yang serba patuh pang di sana. Ambilnya kuncinya di rumah. Lu ngeri jua buhannya nih culun. Ka rumah maambil kuncinya. Pokoknya bakunci makamnya. Guru Ilham kan lawan sambil ini patuhnya di sana. Teleponnya badahulu siapakan kunci, ambil ke rumah kunci itu, diambil lawan udah keluarga sini, ambil. Buka, buka seorang. Ngeri jua buhannya nih. Ya patuh di sana pang sudah kerap. Tek bukanya, masukkan jadahan kita imah jadah, kuncinya pulang, julungnya pulang kunci lawan ke rumah tadi. Mun kita datang ke sana, apa kunci? Mana lagi ada? Hakun orang, hakun maumpati orang yang sudah tahu itu aja dah. Nah, jadi Syekhah Sultanah ini baisi makam kawa mukalamah lawan Rasulullah. Kawa bapandiran lawan Nabi kita, ya Allah. Bamimpi lawan Nabi kada suah. Kada usah lawan Nabi, lawan wali kada suah. Kada usah lawan wali, bamimpi lawan kuitan kada suah. Sanunuh mimpi pocong, genderuwo. Ya. Itu pang dah mimpi-mimpi kita. Kenapa garang? Karena hidup kita penuh dengan kemaksiatan. Karena pikiran kita hidup dengan kehantuan. Hantu mana? Ya hantu dunia. Cukup aja. Cukup banar. Jadi pada suatu hari, pada suatu hari, anak Sidina Umar radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab, sahabat Nabi, yaitu Amirul Raja, raja, anak raja bulik ke rumah menangis, menangis anak raja nih. Bah, jarnya, ulun bah disambati di sekolahan. Disambati napa nak? Baju ulun batambal-tambal bah. Jadi ujar Sidina Umar, melihat Sidina Umar ke baju, Sidina Umar pun saat itu batambal jua baju sidin. Ini raja nih mah aja, raja, bukan pejabat rendah, Amirul Mukminin. Maka disebut terus nih Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Yang pertama bergelar Amirul Mukminin, ya, Sidina Umar, Abu Bakar belum lagi khalifah ja hanyar. Umar Amirul Mukminin. Menangis Abdullah. Bah, ulun bah disambati kakawanan, kenapa garang baju ulun batambal-tambal kayak ini bah. Sidina Umar melihat ke baju sidin, sidin menghitungi 14 tambal baju sidin. Sampai-sampai tambalan baju sidin ada sampai kayu, kayu, nah tambal. Ngaran desakan lawan anak aja nak ai. Abah satumat ke Baitul Mal, ke kas negara, handak behutang menukarakan ikam baju. Datang ke kas Baitul Mal. Ujar Sidina Umar, bolehkah ulun minjam duit 4 dirham aja? Bolehkah ulun minjam duit 4 dirham aja nah? 4 dirham. Sagan aku batutukar, anakku menukar baju. Nah, kaina di awal bulan kaina potong ja gajiku sebagai raja. Ini di pertengahan bulan minta minjam hutangi duit dulu. Supaya apa? Supaya kena apabila aku kawa batutukar, anakku senang dan kena anu bagian bendahara nih. Anu, apabila di awal bulan kena potong ja gajiku. Nggih, langsung ada yang menjawab, ada riwayat mengatakan dikirim surat ke Sayyidina Umar. Maaf Sayyidina Umar, kami siap akan mengeluarkan pinjaman pian. Cuman pertanyaannya, adakah pian menjamin umur pian akan datang bulan datang pian masih hidup? Manangis Sayyidina Umar. Kada jadi. Jadi jar bendahara, adakah yang menjamin umur pian ini hidup bulan yang akan datang? Apabila ada menjamin atau pian yang menjaminakan, aja ulun keluarkan duitnya. Ranai dia Umar. Kada wani. Kada wani sidin.